Цель сегодняшнего видео – помочь вам расширить свой словарный запас по теме «Весна». Некоторые вещи будут вам знакомы, но будут и такие французские слова и выражения, которые вы можете не знать. Le printemps est la première saison de l'année. Le printemps est la première saison de l'année. Весна – первое время года. On dit généralement que le printemps comprend les mois de mars, avril et mai. On dit généralement que le printemps comprend les mois de mars, avril et mai. Обычно считается, что весна включает месяцы март, апрель и май. En France, selon le calendrier, le printemps commence le jour de l'équinoxe de printemps, le plus souvent le 21 mars, et se termine le jour du solstice d'été, le plus souvent le 21 juin. Во Франции по календарю весна начинается в день весеннего равноденствия, чаще всего 21 марта, и заканчивается в день летнего солнцестояния, чаще всего 21 июня. L'équinoxe de printemps. L'équinoxe de printemps. Весеннее равноденствие. Le solstice d'été. Le solstice d'été. Летнее солнцестояние. Quels sont les premiers signes du printemps? Quels sont les premiers signes du printemps? Каковы первые признаки весны? Les jours deviennent plus longs, les nuits plus courtes. Les jours deviennent plus longs, les nuits plus courtes. Дни становятся длиннее, ночи короче. La hausse des températures fait fondre la neige et la glace. La hausse des températures fait fondre la neige et la glace. Повышение температуры приводит к таянию снега и льда. La neige commence à fondre. La neige commence à fondre. Снег начинает таять. La neige fond. La neige fond. Снег тает. La neige fondante. La neige fondante. Тающий снег. La fonte de neige. La fonte de neige. Таяние снегов. Les rivières et les lacs se libèrent de la glace. Les rivières et les lacs se libèrent de la glace. Реки и озера освобождаются ото льда. Il y a des crues printanières tous les printemps. Il y a des crues printanières tous les printemps. Каждую весну бывает весеннее половодье. Parfois, les rivières sortent des rives et des inondations se produisent. Parfois, les rivières sortent des rives et des inondations se produisent. Иногда реки выходят из берегов и случаются наводнения. Les inondations font beaucoup de dégâts. Les inondations font beaucoup de dégâts. Наводнения наносят большой ущерб. Le débourrement marque la fin de la période de dormance hivernale. Le débourrement marque la fin de la période de dormance hivernale. Распускание почек знаменует окончание периода зимнего покоя. Le débourrement. Распускание почек. Un bourgeon dormant. Un bourgeon dormant. Спящая почка. Les bourgeons dormants éclosent. La nature se réveille.
Les bourgeons dormants éclosent, la nature se réveille. Распускаются спящие почки, пробуждается природа. Les arbres et les arbustes sont à nouveau recouverts de feuilles vertes. Les arbres et les arbustes sont à nouveau recouverts de feuilles vertes. Деревья и кустарники снова покрыты зелеными листьями. Le printemps est la saison des fleurs. Le printemps est la saison des fleurs. Весна – сезон цветов. Quel nom des fleurs connaissez-vous? Quel nom des fleurs connaissez-vous? Название каких цветов вы знаете? Les personnages. Les personnages. Подснежники. Les personnages sont les premiers à apparaître. Les personnages sont les premiers à apparaître. Подснежники появляются первыми. Les crocus imitent les personnages. Les crocus imitent les personnages. Крокусы подражают подснежникам. Les crocus. Les crocus. Крокусы. Les jonquilles. Les jonquilles. Нарциссы. А это всеми любимые тюльпаны. Французы их называют les tulipes. Les tulipes. Le muguet de mai. Le muguet de mai. Майский ландыш. Les coquelicots ou les pavots rouges. Красные маки. Le lilas est un arbuste. Le lilas est un arbuste. Сирень – это кустарник. У этого цветка, который мы называем по-русски одуванчик, несколько названий во французском языке. Le pissenlit, или народное название le pissenlit, и la dent de lion. Le pissenlit – весьма любопытное название, которое говорит о диуретических свойствах этого цветка. Au printemps, on peut voir des parterres de fleurs partout dans les parcs. Au printemps, on peut voir des parterres de fleurs partout dans les parcs. Весной повсюду в парках можно увидеть клумбы. Un parterre de fleurs. Un parterre de fleurs. Цветочная клумба. Le printemps est une saison pittoresque. Le printemps est une saison pittoresque. Весна – живописное время года. Un oiseau migrateur. Un oiseau migrateur. Перелетная птица. И во множественном числе des oiseaux migrateurs. Перелетные птицы. Est-ce que vous connaissez les noms des oiseaux migrateurs? Est-ce que vous connaissez les noms des oiseaux migrateurs? Знаете ли вы название перелетных птиц? Je vais vous en nommer quelques-uns. Je vais vous en nommer quelques-uns. Я назову несколько для вас. Les oies sauvages. Les oies sauvages. Дикие гуси. Обратите внимание, что гусь во французском языке женского рода. Une oie. Une oie. Гусь. C'est une cigogne noire. Une cigogne noire. Черный аист. Ce sont des cygnes chanteurs. Ce sont des cygnes chanteurs. Это лебеди-кликуны. Эти удивительно красивые птицы называются розовые фламинго. Французы называют их des flamants roses. Des flamants roses. А как называют эту красивую птицу?
C'est une hirondelle. C'est une hirondelle. Ласточка. А вот выражение, которое пришло в русский язык из французского. Une hirondelle ne fait pas le printemps. Une hirondelle ne fait pas le printemps. Одна ласточка не делает весны. А вот всем знакомая нам птица-скворец. Французы называют ее «un étourneau». «Un étourneau» – скворец. Эту симпатичную птичку называют жаворонок. По-французски «une alouette». «Une alouette». Все, кто в той или иной мере изучал французский язык, конечно же, помнят такую песенку про жаворонка. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Ну, я не певец, дальше продолжать не буду. А эта маленькая красивая певчая птица по-французски называется une grive musicienne. Une grive musicienne. По-русски мы называем эту птицу певчий дрозд. А это уже другой дрозд, черный дрозд. И по-французски его называют un merle noir. Un merle noir. Вы, конечно, узнали пение соловья. Moi, j'adore le chant du rossignol. J'adore le chant du rossignol. Я обожаю пение соловья. Un rossignol, соловей. C'est un nid d'oiseau. C'est un nid d'oiseau. Это птичье гнездо. Un nid d'oiseau. Un oiseau nourrit ses oisillons. Un oiseau nourrit ses oisillons. Птица кормит своих птенцов. C'est un coucou. C'est un coucou. Это кукушка. Le coucou ne nourrit jamais ses oisillons. Le coucou ne nourrit jamais ses oisillons. Кукушка никогда не кормит своих птенцов. Au printemps, les oiseaux migrateurs sont revenus des pays chauds. Au printemps, les oiseaux migrateurs sont revenus des pays chauds. Весной из теплых стран вернулись перелетные птицы. Quel temps fait-il au printemps? Quel temps fait-il au printemps? Какая погода весной? Au printemps, весной. Обратите внимание, мы говорим au printemps, в то время как остальные времена года используют другой предлог. Летом en été, осенью en automne, зимой en hiver. Au printemps, le temps est instable. Au printemps, le temps est instable. Весной погода неустойчивая. Il fait frais au début du printemps. Vous devez porter une veste, un chapeau et une écharpe. Il fait frais au début du printemps. Vous devez porter une veste, un chapeau et une écharpe. Ранней весной прохладно, и нужно носить куртку, шапку и шарф. Il fait du vent. Il fait du vent. Ou il y a du vent. Il y a du vent. Ветрено. Il y a des nuages. Il y a des nuages. Есть облака. Le ciel est nuageux. Le ciel est nuageux. Небо облачное. En mars, il neige souvent. Il neige souvent. В марте часто идет снег. Il neige. Идет снег. Il neige abondamment. Идет сильный снег. La chute de neige. Снегопад.
Un flocon de neige. Снежинка. La neige. Снег. La neige mouillée. La neige mouillée. Мокрый снег. La neige fondante. La neige fondante. Тающий снег. La neige fondue. La neige fondue. Талый снег. La grêle. La grêle. Град. Il grêle. Il grêle. Идет град. Un grêlon. Un grêlon. Градина. Il fait mauvais. Il fait mauvais. Погода плохая. Qu'est-ce qu'une giboulée? La giboulée est une averse soudaine, généralement de courte durée, accompagnée de vent, de grêle et de neige. La giboulée se produit souvent en mars. Il y a une expression, les giboulées de mars. Что такое une giboulée? Une giboulée. Это внезапный ливень, обычно кратковременный, сопровождающийся ветром, градом и снегом. Такие ливни часто бывают в марте. Этот период иногда так и называют les giboulées de mars. Les giboulées de mars. Une pluie. Une pluie. Дождь. Il pleut. Il pleut. Идет дождь. Une bruine. Une bruine. Мелкий дождь. Il bruine. Il bruine. Моросит дождь. Une averse. Une averse. Ливень. Il pleut averse. Il pleut averse. Идет ливень, проливной дождь. Il pleut à boire debout. Il pleut à boire debout. Идет такой дождь, что хоть пей стоя. Это квебекское выражение. Que signifie il pleut comme vache qui pisse? Cette expression est utilisée pour décrire une pluie intense. Elle manque d'élégance, mais très imagée. Что значит «дождь идет, как писающая корова»? Это выражение используется для описания сильного дождя. Ему, конечно, не хватает элегантности, но оно очень красочно. C'est une tempête. Le ciel gris est couvert de nuages d'orage. On peut voir la foudre. Des grondements de tonnerre se font entendre. Il pleut à verse. Это шторм или буря. Серое небо покрыто грозовыми тучами, видны молнии, слышны раскаты грома, льет, как из ведра. Un éclair. Un éclair. Молния. Une foudre. Une foudre. Молния. Удар молнии. Le tonnerre. Le tonnerre. Гром. Un orage. Un orage. Гроза. Une tempête. Une tempête. Буря. Après la pluie, on peut voir un arc-en-ciel. Après la pluie, on peut voir un arc-en-ciel. После дождя можно увидеть радугу. Il fait beau. Il fait beau. Хорошая погода. Il fait bon. Il fait bon. Погода теплая. Il fait soleil. Il fait soleil. Il fait du soleil. Il fait du soleil. Солнечно. Il fait grand soleil. Il fait grand soleil. Очень солнечно.